Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n tmeddit akini. Bɣiɣ ad wen-id-awiɣ awal, acḥal ayagi nɣab les directs, nɣab kra n leqdic i nwulef nxeddem-iten-id, ama d akini di YouTube, ama di TikTok. Donc bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef yiwet tirza i xedmeɣ ɣer temdint n Blida. Blida, ɛeddaɣ-d Lḥerrac, qqleɣ-d, imi d-uɣaleɣ. Donc bɣiɣ ad wen-id-ḥkuɣ kan kra n leḥwayeǧ i d-yerran lwelha-w. Anda tamezwarut ad d-iniɣ tamdint n Blida d tamdint, Allah ibarek, d tamdint n ṣṣeḥ. D tamdint n ṣṣeḥ, surtout le centre-ville, d tamdint n ṣṣeḥ. Acuɣef? Axaṭer tamezwarut, wesɛen iberdan-is, tis snat, anda tɛeddaḍ ad d-tafeḍ les bancs publics. Nekni dagi di temdint n Tizi Wezzu ḥeṛṛmen-aɣ i les bancs publics. Même les jardins ur sɛan ara les bancs publics. Iɛǧeb-aɣ. D acu-t wayakini? Même les jardins publics llan wid iɣelqen. Akka makini square 1er novembre, atan iɣelq tura. Neẓra acḥal ayakini tura, iqqim akka hna iɣleq. Iɣleq, xas nwala ssazedgen-t ixeddamen, les Picodem, amek i s-qqaren, ssazedgen-t, u diɣenni ḥuccen-d akkit leḥcic n diri deg-s, meɛna iɣleq. Donc le public ur ikeččem ara ɣur-s. Voilà. Di Leblida, di Leblida, surtout le centre-ville, tamiwin n yiberdan, les grands boulevards-nni sɛan tlemmast akkit Bab Lezzayer, Bab Ssebt. Ɛeddaɣ syin ɣef uḍar, anda truḥeḍ, seddaw n ttejra, ad tafeḍ sersen un banc public. Yiwen d amɣar, yiwen d amuḍin, yiwen d tameṭṭut, d tamɣart, yebɣa yiwen ad yesteɛfu, ad yaf anda ara yesteɛfu. Iɛǧeb-iyi temdint n Tizi Wezzu, le banc public est une espèce en voie de disparition. Am yiwen yebɣa ad d-yeḥku i warraw-is azekka, ad s-yini les bancs publics, ad s-yini d acu i les bancs publics, a baba? Acu i les bancs publics? Parce que ur ten-yessin ara, Tizi Wezzu n'existe pas. Llan niqal dihin, winna tina la place du 11 décembre, anda tella lqahwa-nni tura, dihin tlemmast n temdint. Llan les bancs publics niqal dinna. Taggara n Buzan, Buzan, iruḥ yiwen, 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 ama ruḥen akk. Ur ẓriɣ anda qqlen, est-ce que terfed-iten tɣiwant n Tizi Wezzu, terra-ten ar la zone des parcs, din i tesɛa anda ttumagazini, neɣ ukren-ten, ur neẓri ara. Mais l'essentiel, il y a plus de banc public din. Ilaq ad truḥeḍ ad teqqimeḍ di lqahwa, tesweḍ lqahwa, ad tuqmeḍ, xas yeɛni arrac-nni n din ur ḥerrṣen ara yiwen ad as-inin. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad teqqimeḍ, ur ttessu, yernu ulac wa d-iruḥen ad k-id-déranger dagi, ilaq ad tesweḍ lqahwa. Donc mačči ɣef waya. Mi meḥsub, les bancs publics ar tama-ya, ulac. Ulac les bancs publics. Ad truḥem ar lǧiha win, amek i s-qqaren, la place de l'Olivier, une grande place, la place de l'Olivier. Deg yiḍ, amer d lebɣi, ad ilin les bancs publics dinna, ad ffɣen warrac ad uraren, ssaḥa d tameqqrant, ssaḥa d tameqqrant anda ttstasyunin les taxis ur zik iwraɣen yettawin interwilaya, din i ttstasyunin zik les taxis. Bon, neqlen tura la gare wwin-tt ar Buhinun, mais amkan-nni tura yeqqim d ṭṭeḥraḥa, akken qqaren, anda tameddit, amer d lebɣi ad ffɣen yimdanen, ad reyḥen dinna, ad awin igerdan ad leɛben, les trottinettes, ayen-nni. Ulac un banc public, ilaq ad teqqimeḍ ɣef rrif, rrif winna n ubrid. Bon, ar tama n lǧiha nniḍen, tama-nni n plaṣa n Mbarek Ayt Mangellat, dinna llan kra les bancs publics, llan dinna. Ḥaca dinna i llan. Dinna llan les bancs publics. Anda nniḍen ulac les bancs publics. Tura s'il faut cotiser, wala personnellement ad cotiser ma bɣan ad d-aɣen les bancs publics. Mi nuḥwaǧ les bancs publics. Acḥal d abrid d lɛebd meqqren, ad bɣuɣ ad reyḥeɣ, ad ttqellibeɣ anda ara bɣiɣ ad qqimeɣ akka, ma tella tili, neɣ ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ, ur ttafeɣ ara. C'est pas normal. C'est pas normal, tagi d tamdint. Nniɣ-awen Blida, qqleɣ-d choqué, choqué. Nniɣ-as, ata tamdint. Tagi d tamdint. Tagi d tamdint. Anda tɛeddaḍ ad tafeḍ ttejra, zeddig, zeddig akk le centre-ville, même anda nniḍen, zeddig kullec di Blida. U diɣenni, ad d-tafeḍ un banc public, anda ara treyḥeḍ, sɛan des espaces, seddaw n ttjur, ur ten-ttukipin ara wid yeznuzuyen, neɣ ulac lbiɛ deg ubrid, neɣ dinna ulac, ulac, ulac. Akken d-walaɣ imekwan-agi i d-ɛeddaɣ, ulac yiwen ad d-iruḥ ad yezzenz kan acḥal deg ubrid. Ṭer ma serrḥen i yiwen, ilaq ad serrḥen i 100. Donc, ulac lbiɛ deg ubrid. Donc, qqleɣ-d syenna, tamdint n Blida, ufiɣ-tt d tamdint testahel ad tt-nsemmi d tamdint, ad s-iniɣ hata lḥeqq-nwen, a Buɛeskriw, i wid yesselḥayen tamdint-nni. Zeddiget diɣen les bancs publics-nni, mačči ad as-tiniḍ xedmen les bancs publics, ad d-iruḥ yiwen ad ten-yessemsex, neɣ zeddiget. Ur d-ufiɣ ara yiwen le banc public anda yezmer yiwen ad ireyyeḥ, ufiɣ-t-id yemsex. Ur d-ufiɣ ara. Lḥiɣ, lḥiɣ syenna armi l'ancien, armi qrib sbiṭar-nni Frantz Fanon. Armi lḥiɣ-t akk d tikli, ɣef uḍar. Ɣef uḍar, ɛeddaɣ la gare tmacint, walaɣ kullec. Ḥewseɣ dinna, ufiɣ d tamdint. Nekni ulac, mazal. Nniɣ-awen, les bancs publics, c'est une invention humaine en voie de disparition, dagini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Wezzu. Ɛeddiwten, ɛeddiwten i boulevard, xeẓrut. Ma tufam-d un banc public, siwlet-iyi-d, ad nruḥ ad t-id-ṣewwreɣ. Menɣir, nniɣ-awen, zdat lbaladiya, d ṣṣeḥ, zdat lbaladiya sɛan kra, lkuṭi-inna ɣer tama-yin, Kerrad Racid, akk diɣenni la place n Barka Ayt Mengellat. Dinna llan les bancs publics. Anda nniḍen, ruḥet ar la place-nni Lemɛinṣra, Lemɛinṣra Uzemmur. La sortie, anda llan le stationnement zik, anda stationnin zik les fourgons yettawin tamiwin yemxalafen. Tella une petite placette dinna diɣenni. Ulac les bancs publics. Anda les bancs publics? Ad tugadem les bancs publics, neɣ? Xedmet ssen, bnut ssen, ama d lebɣi, nekkini je préconise, hein, je suis un citoyen. Je préconise ad ttwabnun s ubiṭun. S ubiṭun, ulac wa ten-yakren, ur ten-xeddmut ara buzzal, balak ttakren-ten buzzal. Ha? Ma yella buzzal, ad taker. Mi xedmut ssen s ubiṭun, l'essentiel ad yeqqim yiwen fell-as. Ad yesteɛfu. Iɛǧeb-aɣ. Tagi d tamdint, a wen-d-sekneɣ, d tamdint. Sufella d tamdint, sufella tecbeḥ terqem. D tamdint, muqlet kan, muqlet kan, muqlet kan. Tamdint merra, ad tafeḍ sɛan kra les bancs publics. Ur nkerreɣ ara, yeɛni, lḥaqiqa, llan kra imekwan, yeɛni, la nouvelle ville. Di la nouvelle ville, llan kra les jardins de proximité, akkagi dinna xedmen-ten, dinna llan kra les bancs publics. Anda nniḍen ulac. Yeɛjeb-aɣ. Leḥwayeǧ-ya, wigi qqaren-asen les espaces communs. Il y a des espaces communs, il faut les protéger. Ilaq imdanen, imḍebbren ad rren lwelha-nsen ar wayakini. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad d-awiɣ une première partie, mazal ad d-uɣaleɣ ar zdat, ncallah, ad wen-d-ḥkuɣ tamacint, tamacint ideg i d-ddiɣ. Ddiɣ di tmacint di la gare n Blida, armi d Lḥerrac, i Lḥerrac ddiɣ di tmacint armi d dakini, armi d Tneyya, i Tneyya ɛawdeɣ-d tamacint armi d Tizi Wezzu. Tak ad wen-tt-id-ḥkuɣ tikkelt nniḍen, ma tura ad wen-iniɣ kan, ad wen-id-iniɣ kan tanemmirt-nwen, ẓriɣ wihin i d-ikcem Karim Abed, azul, il y a des départs de foot, ur ẓriɣ ara, wellah ma ẓriɣ, Ur vérifiɣ ara, tura ad vérifiɣ. Ma yella kra ad wen-t-id-awiɣ, bien sûr, s'il y a des départs de feu, mais apparemment ulac. Ttwaliɣ akka tura ar dihina, ur walaɣ ara kra akka tmes ma tekker, ncallah ur yelli ara waya. Mais llant tmiwin ur yi-d-ttbinent ara sakini, donc ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ. D lweqt lḥamu irennu dakini ɣur-neɣ, atan yettali lḥamu. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, c'est tout pour le moment, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Qqimet dinna, ussan-agi ar zdat ad nexdem un point de situation ɣef la JSK. Teẓram un premier recrutement annoncé, officiel, balak ass-agi ad d-rnun wayeḍ nniḍen, mais pour le moment d ayi yellan. Donc, amek i s-qqaren, yella l'ancien gardien déjà yellan iɛeddan dagi la JSK, d mmi-s n Tadmayt. Donc netta normalement yuɣal-d yestenya pour 5 ans di la JSK. Ad d-nawi un point de situation merra, anda tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, l'émission-nneɣ umi qqaren micro ouvert, akken teẓram. Akka gar-aneɣ kra n wussan, ilaq ad nejmeɛ un maximum d'informations bac ad nehder ɣef le mercato n la JSK, ɣer wanda yewweḍ. Yenna-d hina, yenna-d en ce moment des départs de feu dans la région, anda, Ilula Umalu. Maɛlic, maɛlic, bon, ɛla kulli ḥal, ur d-yettbin ara sakin. Ilula Umalu ur yettbin ara sakin, donc je peux pas savoir ma tekker tmes neɣ ur tekkir ara dinna. D acu ttawḍen-d les bilans i d-tessufeɣ la protection civile, même radio n Tizi Wezzu tettawi-d. Ad nwali ma yella kra, ad awen-t-id-nawi, ad awen-d-nexdem l'information. Vous serez au courant, Kabylie News atta dakini yid-wen, ma yella kra ad d-nawi fell-as. Ad wen-d-annoncer diɣen une petite annonce peut-être. Ma yebɣa Rebbi, gar-aneɣ akka imahat aggur-nneɣ, ad nrelancer le site internet d'utilité publique. Ad nexdem un site internet d'utilité publique, anda ad nettregrouper dinna les communiqués, les annonces, les annonces d'utilité publique, les petites annonces, win yebɣan ad yexdem annonce. Donc, ad nexdem un site internet intéressant, anda il y aura de l'information de proximité, ɣef daki, Tizi Wezzu, comme la nécrologie, les décès, les naissances, win yebɣan ad d-annoncer la naissance n baba, et les décès, bien sûr, diɣen. Donc, bientôt, ad nexdem le site-agi, ma yebɣa Rebbi, si à la rentrée, ad yili opérationnel, ad nwali. Ma ad d-yeḍra kra uɛekkar diɣen, pour le moment, c'est un projet. C'est un projet utile, d lɛali-t, axaṭer yeɣleb TikTok. Mkul mi ara d-tekkrem ṣṣbeḥ, ad truḥem ar dinna, ad twalim d acu i yellan, les informations de proximité, ad tent-id-nejmeɛ partout. Ad tent-nwali Facebook, neɣ ad ɣ-id-awḍent directement i nekkni, ad tent-id-nawi, ad tent-id-nransi i le site internet akini, anda daymen ad tkecmem ɣur-s, ad ilint les archives, ad twalim akk leqdic akini. C'est ça, nekkni d wakini ccɣel-nneɣ. Nestufa. Nestufa, nettaḍsa, nebɣa ad ken-id-nessliki. Qrib tura ad yaddan ccix, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di xir lehna d lmeṛṛum, ad wen-ǧǧeɣ kan s ttṣawra akini, temdint n Tizi Wezzu ur yesɛin les bancs publics ixuṣṣen. Llan mi drus, ulac, ulac, presque ulac. Yella boulevard Junat, ulac. Voilà, tanemmirt, ar tufat.